Lungdam thu kong ko uh hi. Ka nuntakna, ka kam ka mukte zatsak in, nangmah Kha Siangtho tawh kidemsak in, a za mimal khat ciat zong, aw Topa, biakinn sung tawh tungtawn ahi zongin, live tungtawn ahi zongin, offline tungtawn ahi zongin, nangmah Kha Siangtho in a lamdang dang kithuahpih ta in, Jesu Khrist nangmah khut sungah kong ki-ap hi. Amen. Halleluiah. Amen. Topa Pasian tuni in ah, Topa Pasian tuni in ah Sunday school te kipan ding ka hih manin, na tapa pa kam le a muk a nuntaknate hong zatsak a, a ngaizate khempeuh, online pan ahi zong Topa, a ngaizate khempeuhte tungah Kha Siangtho in Topa nang nong ngetsak a, thu thukpite Topa nangman nang ngetsak in, Kha Siangtho in nong zawhpih, nong gualzawhpih nang. Tuni in ah Topa na tate na tham a ngaizate khempeuhte in ah kote kha lam a nuntakna thuman thutak ahi Jesu na Pasian hihna, nangma thu sungah Topa nuntakna kipna, kohna le Topa nangma tungah a kilamna suahte nang thupha pia dingin, kon ka vaite uh na kon Jesu na min siangtho in a thak na khut ah kong ap uh hi. Amen. Khut beng Topa min pahtawi khawm ngeingai ni le lungdam hi. Khai le. Hello. Tuni August kha ni 6 ni, 2023 mah tawh. Upna laigil sinna i neih dih a, picing Sunday School class zong suak in ah, tua khit tak ciang Bible study zong suak ding ahih manin ah, bang sin ding i hiam cih leh upna laigil, upna laigil sungah Articles of Faith a kici sungah sin ding tampi tak om in ah, tua i sinna ding sungah bang sin ding i hiam cih leh a hun zui gupkhiatna, i vekin a hun zui gupkhiatna ci ni leh, a hun zui gupkhiatna thu sin ding hi hang. A hun zui gupkhiatna thu i cih tak ciangin ah, Piancil pan Mangmuhna dong sin kha ding ahih manin ah, i sin ding thu tangzai mahmah ding hi cih tua gen nuam hang. Tuni-in pen minute 25 sungin ah, i sin ding khempeuh cover dingin ah, a detail a khat zong pai lo dingin ah, outline dan pian i sin to ding a, nai kong en ding a, nai man mahmah ding hi hang cih zong kigen nuam hang. Tua in ah tuni a ni masa penpen ni ah i zak ding thute pen bel hong buaisak kha thei ding hi. Aw, upna laigil a cih bang hiam cih hong telsak lo ding, hong buaisak zo dingin ah, hong gen sawm ing. Tua pen na buai a leh thu ngai cihna hi ding. Tuni in ah siapa thugen a bangci dan ahi tam aw, aw, bang dan a deihna ahi tam aw cih na buai a leh thu ngai cihna hi ding. A vek a cover ding i hih ciang a. Tua in ah a masa penpen Lai Siangtho simna nei ni in ah, ka Lai Siangtho, Lai Siangtho simna hong huh dingin ah, ka Lai Siangtho pen mun khat ah kinusia leh kilawm in. I hun hawmthawh ding hi tak ciangin ah Lai Siangtho sim ding kuamah zong kicial kei in ah, ken hong sim mengmeng ning. I thubulphuhna a masa penpen na sim nuam hang in ah, Efesa Lai Siangtho a lian 4 a neu 3 pan 6 cih tua sim ni in ah, i vekin Lai Siangtho tawi kim lo thei tua khit ciangin ah, version zong kibang kim lo thei ahih ciangin ah kizui zal ni in ah. Efesa a lian 4 ci ni leh a neu 3 pan 6. Kha Siangtho kimakaihsakin, khat le khat kilemin, pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. Kha Siangtho kimakaihsak lehang pawlkhat i hihna pen, khat le khat kilemin pawlkhat na hihna, pawlkhat i hihna pen kip semsem ding cihna hi. A neu 4-na, a kibang lametna khat bek a ngahkhawm dingin Pasian in note hong sap mah bangin eite khempeuh pum khat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah a neikhawm i hi hi. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. Hih hong gen pakna, Topa khat bek a um lo tampi tak om hi. Upna khat bek a nei lo tampi tak om hi na, tuiphumna sawltakte tawh a kibang lo, sawltakte a tawh a kilehngat tuiphumna a zang tampi tak om ahih manin, ahi zong piangthak a vantung gam a ngah dingte in ah Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek a zangkhawm i hihna thu a telsiam in Topa na hong sem ta hen. Hong zui lai un la, mi khempeuh Pa hi. Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi-in, na khempeuh hih kimin mun citengah a om hi. Tua Pasian khat bek pen bel Topa hi ci hi. A nungta Pasian khat bek om in ah, tua Pasian khat bek pen kua ci? Topa hi ci hi. A nihna Lai Siangtho sim zang lai ni in ah, Galati Lai Siangtho a lian 1 a neu 7 pan 9 i vekin ngai ni. A taktakin ci lehang, lungdamna thu a dang a om hi lo a, mi pawlkhatte in note lungsim hong toknaw in, Khrih hanga lungdamna thu hei-in thu dang tawh laih nuam uh ahih manin, tua amau deih thu pen lungdamna thu a cihsak mawkmawk ka hi hi. Note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kilehngatin, hih lai mun san lam kammal ka deih bang hiam cih leh, note tungah ka hong hilhsa uh ci ahih ciangin sawltak Paul uh bek hi hilh ci nai lo ahi ve. Sawltak teng khempeuh mah amau a hilh uh lungdamna thu kibangin ah a up uh kibangin ah upna khat bek hi in ah, Topa a up dan uh kibangin, upna a neih dan uh kibangin, tuiphumna a zat dan uh kibang hi. Note tungah hong sim pha kik ni, a neu 8na, note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kilehngatin, kote a kipan vantungmi dongin thu dang a hong hilh a om leh, tua a hong hilh mipa hell khuk sung tung ta hen. Ka hong gen ngeisa mah bangin kong gen kik in ah, note sansa lungdamna thu tawh a kilehngatin thu dang a hong hilh mi peuhpeuh hell khuk sung tung ta hen. Lungdamna thu vantung gam i tun theihna dingin ah, lungdamna thu gospel cih pen nam bangzah om ci ei ta? Nam khat bek om, nam khat bek ci ni leh. Tua nam khat bek i cih pen bel a hun zui gupkhiatna Adamte hun om in cin, Noah, Abraham, Mosi, tua khit tak ciangin ah mihing tapa hun, tu hun, pawlpi hun ah, tu lian laitakin ah pawlpi hun kici a, i upna laigil sin ding bang hiam cih leh, tua ei upna le sawltakte upna a kibang hiam? Kei mimal upna le sawltakte gen lungdamna thu a kibang hiam? A kibat a leh vantung gam a tung ding pa ka hi hi. Vantung gam a tung ding nu ka hi hi. Vantung gam a tung ding pawlpi huamah ka om hi cih i telna ding Topa'n na hong sem ta hen. Tua ahih manin ahi, sawltakte upna tawh a kibang lian, sawltakte gendan tawh a kibang lian a lungdamna thu i gen leh, tua lungdamna thu bek pen vantung gam i tunna ding ahih manin ah, bangzah degree PhD i nei a, pastor i sep zawh kum 30, kum 40, kum 50 a pha a, i pawlpi mahmah zong a kiphuh zawh kum tampi a din tawh kisai lo in ah, vantung gam i tun theihna dingin ah sawltakte upna tawh a kibang lian upna i neih ding thupi hi. Tua hi leh upna pen nampi thum in ah khen nuam hi hang. Nampi bangzah khen ding? Nampi thum ci ni leh, khat, nih, thum. Nampi thum. Nampi thum hi in ah, hih lai mun san ah PowerPoint tungah en pak hi lehang. Den a ka gensa khempeuh mah, tu lian laitakin ah mivom mikang, leitung mi khempeuh vantung gam i tun theihna dingin ah upna, only one faith, upna khat bek in ah vantung gam hong tun ding a, tua pen sawltakte upna tawh a kibang i up khak leh, sawltakte gendan a i lamet khak leh, tua bekin vantung gam tung ding. Ahi hang upna nam bangzah om hiam cih leh, nampi thum om hi. Secular upna ci-in ah Khristian zong hi lo, i Lai Siangtho zong um lo, Lai Siangtho zong amau thupi sa lo, laibu maimai hi ci. Khristian zong hi lo. Tuate in ah ama upna pen Pasian om hi ci a um zong om, Pasian om lo hi, atheism a kici, Pasian om lo hi a ci zong om, Pasian tampi tak a um zong om. Tua ciang amau mahmah Pasian a kibia zong om ahi ve. Tuate pen secular kici inah Christian zong hi lo, Lai Siangtho zong um lo. Amau updan hi. Tuate pen vantung gam a tung dia? Tung lo ding, vantung gam tawh kigamla lua. En ken vantung gam tuate tung inteh, tuate tung inteh cih kei tungah thukhen theihna om lo in, aia, vantung gam kuate tung dinga kuate tung lo ding hiam cih pen Lai Siangtho sungah om ahih man a gen thei hiang cih pen gen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah ut bangbang upna. Tua pen Khristian tuamtuamte a ut bangbang um. Pawlpi khat ahi hang a upna uh zong kibang lo. Amau mimal updan tekah tai ahih kei leh a ut bangbanga amau pawlpi tuamtuam tekah hih ko pawlpi upna ahih ciangin ah, a ci-in ah nasia takah hanciam mahmah. Tua dan upna zong om. Inah i gen i theih ding bang hiam cih leh upna hangin vantung gam a kingah dia? Kingah lo ding. I up manin vantung gam kingah lo hi. A yang thuman thutak i up khak leh, the truth shall set you free. Thuman thutakin hong suaktasak ding hi. Jesu in a nungzuite kiang bang ci hiam cih leh, note in ka nung hong zui unla, ka nung hong zui suak le uh cin thuman thutak na thei ding uh a, thuman thutakin no hong suaktasak ding hi, ci pan bek hi. Ama nungzuihna ah zong suahtakna gupkhiatna om nai lo lai. Ama nungzui dingin ah, ama i thute sin dingin, tua khit tak ciang en thuman thutak thei ding. Thuman thutak i theih tak ciang amah um ding, ama cih dana i up a leh bek gupkhiatna kingah ding hi cih tua pen gen nuam hi hang. Tua hi leh hih mun sanah tawm khat bel et kik pak ni in ah, secular upna sungah upna a khauh mahmah tampi tak om hi. Amau upna hangin ah suicide zong phamawh sa lo hi. Amau upna hangin ah sisan khawng kiluansak ding zong phamawh sa lo hi. Amau upna hangin ah, amau upna a sang thei lote va that dingin ah cihzah khop a a gamtang ngam zong tampi tak om hi. Upna a gol mahmah manin vantung gam a kingah hi lo hi. I upna a khauh mahmah manin, ahih kei leh i upna a tawm manin gupna kingah zong hi tuan lo hi. Leitungah upna lian penpen, upna khauh penpen i cihte kuate hiam cih leh, a diakdiakin Judaism te le Muslim te zah a upna a khauh kuamah kiom lo hi. A upna uh sihpih ngamin, a upna uh tawh zong nungta takpi uh hi. A upna tawh nuntakna hangin zong vantung gam kingah tuan lo lai hi. Vantung gam hong ngahsak ding upna bang hiam cih leh, sawltakte tawh upna kibangte bek vantung gam ngah ding hi. Hiah a pa mah gen lai ning in ah, i tentan sungah pawlpi min tam veipi tak kigen kha ding hi. Bang hang hiam cih leh, Christian sungah denomination a kici pawlpi tampi tak om ahih ciangah, local hi lo, denomination maw. Tua in ah, ka upna pen, i upna pen vantung gam hong tun ding upna maw, upna man maw, man lo cih i theihtheihna dingin ah, kua ei i master key pen bang hi ding hiam cih leh, sawltakte hilh hi tawntung ding hi. Paul i hilh dan tawh kibang hiam? Peter i hilh dan tawh kibang hiam? Johan i gen dan tawh kibang hiam? Tuate tawh ei upna kibang hiam cih pen dong den ding hi manin ah, UPC upna le sawltakte upna kibang hiam cih kan to ding hiam? ZBCA te upna le sawltakte upna a kibang hiam? Kan to ding hiam? RCM, RC te upna le sawltakte upna a kibang hiam? Kan to ding hiam? I Bible study pen nakpi tak manpha mahmah ding cih ka gen nuam hi. Khat veivei i lam ciangin ah vantung gam a tung ding i kisak khak ding ka deih hi. Ahih kei leh i lam loh, i lam zawh loh ciangin ah vantung a tung nawn lo khawng i kisak khak ding ka deih hi. Emotion is not salvation. Tuni nang lam mah, nuam mahmah, na nuamna pen bang hang hi ding? Gupkhiatna na ngah manin Jesu pen ka Honpa, ka Gumpa hi. Hih lungdamna thupucing sawltakte gen pen ka san theih manin ah tua Kha Siangtho ka ngah man ciang na lungdam ding hi. Leitungah nang sang kei sanga a lam zaw tampi tak om hi. A lawp zaw tampi tak om hi. Lamna, lawpna, zungawl zawhna hang a gupna kingah hi lo hi. Khaini na muam loh manin a gupna a ngah hi lo hi teh. Aia, hih sawltakte upna bangin a upna nei-in Kha Siangtho ngah mite pen bel kamtuamin kilangkhia in, gamtat hoih gamta in, lungdam mahmah in a tua vantung gam lungnopna nei ahih manin ah, Leitungah haksatna namcin i thuak hangin, i mai lungkhamna tampi tak i thuak hangin ah lungnopna tawh hong ompih veve a, kikap kei in ah lam lo thei lo i omna pen vantung gam tua Pasian Kha Siangtho i ngahna hang hi cih pen ka gen nuam hi. Topa minthanna khempeuh tang kik ta hen. Second page ah pai ni in ah, tua i pai sungin ci ni ei, upna tawh kisai definition khat hong gen zal ning in ah, a lungdam ei. Upna i cih bang hiam? Lai Siangtho upna i cih pen bangci bangin ah hong hilhcian hiam cih leh, Hebrew Lai Siangtho lian 11 a neu 1na ah, Hebrews 11:1. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. I muh het lo khat hi takpi hi, om takpi hi, ngah takpi ding hi, ci-a khamuang taka i pom theih, i san theih, i lamet theih, tua pen upna hi kici ve. Upna cih pen mat theih zong hi lo, nek theih zong hi lo. A ngah i muh het lo khat pen om takpi hi, piang takpi hi, hong tung takpi ding hi, cih pen definition of faith hi. Hebrew a lian 11 a neu 1. Hebrew a lian 11 a neu 6na bang ci kigen hiam cih leh, i hun hawmthawh ding ahih manin ah ken hong sim ziauziau ning in ah, Hebrew a lian 11 a neu 6na ah, upna i definition maw ka gen pen, bang um ding cih gen nai lo, kua um ding bang cih gen nai lo, bang ci up ding cih gen nai lo, ang upna i a definition. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Tua ahih manin ah upna i cih pen nang le kei in ah, meihal biakpiakna tawh ahi zongin, na khat peuhpeuh tawh ahi zongin, Pasian kilungkimsak zo lo a, Pasian kilungkimsak thei lo a, ahi zong i upna tawh, i upna in ah bang na sem, a kimu thei lo pa pen hong musakin, i muh ngei lo pa thu pen hong sang theisak in ah, tua a kimu thei lo, a kimu thei lo, unseen things, invisible things pen na a sem pen bang hiam cih leh upna hi. Tua manin a kimu thei lo, i muh ngei lo Pasian pen om takpi a, amah bangzah a, bangci up ding hiam cih pen mailam i sin ding a, tua i upna in ah Pasian lungkimsak thei bek a, ahih leh tua upna pen i cih pen bang hiam cih tua nambat thumna en lai pak hi leng. Upna pen bel sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, na lungsim le na kam ah om hi ci ve. I lungsim le i kam ah om ci. Roma lian 10, a neu 16, 17, a takin 5 pan 9 pan sim, 5 pan na sim suak leng hoih in. Thu a za mi khempeuh um kim lo uh hi. Tua ahih ciangin zakna pan upna hong piang thei a, Khrist thu upna ding pen hilhna pan hong piang thei hi. Mi khat hong up tak ciang ken tun thu hong gen in ah nang um nai ve, a um thei na um. Um in ah, tu pen thugenpa in ah thuman hong hilh kei ngeingei leh, a ngai mite sangin ah a umpa tungah, a genpa tungah nakpi takin ah responsibility a kici tavuan ahi zongin lian zaw tham hi. Tua ahih manin ah gentehna in ah Philippines gamah Roman Catholic te in ah missionary va khahkhia uh hi, RC te in. A khahkhia tak ciangin Lai Siangtho pen Roman te tung, RC te tung bek pan a za uh hi ciangin RC pen a man pen sa amau. Ahih kei leh i Kawlgamah Tuiphumte in ah lungdamna thu hong hilh ahih ciangin amau hilh dan bekin za ahih ciangin tua bek en mansa. Tua ahih manin ah thugen mi khat tung pan ah thuman thutak i up le up loh ding kinga ahih manin ah zakna i cih pen thuhilhna pan hong pai ahih manin, tuni in ah nang le kei in ah i hamphat mahmahna bang hiam cih leh, i thugenpa siapa in ah thuman thutak gen maw gen lo maw i cih theihna dingin ah Lai Siangtho i mai-ah om ahih manin ah, eite i preaching, eite i preacher, i thugenpa ding pen kua hiam cih leh Sia Suan Khup hi loin, hihte sia khat zong hi masa loin ah, tu laitak a gupkhiatna i ngah theihna dingin ah one faith a kici i up theihna dingin ah i preacher ding kua hiam cih leh Peter hih kisam hi. Sawltakte hih kisam hi. Paul hih kisam hi. A telsiam in Topa nang sem kik ta hen. Tua leh a lina taisuk zal ning in ah, thuciam thak om ahih manin ah thuciam lui om cihna hi. Thuciam Thak om ahih manin bangci, Thuciam Lui om cihna hi. Tua ahih manin ah Hebru Lai Siangtho a lian 8 a neu 13na bangci hiam cih leh, Pasian Thuciam Thak a gen ciangin a lui pen a bei in a seh ahi hi. Tua a bei thuciamna pen a maimang ta hi ci. Hong simsuak lai ning in ah, Hebru lian 10 a neu 38na ah, "Now the just shall live by faith." Thuman mi in nuntakna tawh a nungta, upna tawh a nungta ding hi. Um in ah a nuntakna kilang lo cih pen upna hi lo. James sungah sim leng kitel zaw lai in cin, sepna tawh kizom lo, gamtatna om lo upna in a si hi. James a lian 2 a neu 26. Tu leh a nungta upna i cih bang hi ding? Sawltak a lian 2 a neu 40 pan 47 sim tak ciangin ah, Peter in ah, Peter le nungzui 12te le sawltakte in ah Jesu thu mang in ah, bang Jesu thu mang? Jesu in ah van a kah tak ciangin note in ah hih Jerusalem na nusia peuhmah kei ding uh hi. Jerusalem ah Kha Siangtho hong kibuak mateng na ngak ding uh hi. Amau thu mang hi. Ni 10 a ngak khit tak uh ciangin ah vantung pan Kha Siangtho hong kibuaksuk a, Kha Siangtho a ngah tak ciangin ah amaute a vekun a lei sukha kim in ah Kha Siangtho kidim in om uh hi. Tua Kha Siangtho a ngah lote in ah hih mite zukham hi ci a gen tak ciang, Peter thakhat thu hong dingto in ah, ute naute aw, ko pen zukham hi lo hi ung. Ni tawp ni ciang ka kha ka bua ding hi ci-in ah Joel kamsang pan a gen a tangtung hi a, Kha Siangtho ngah ka hi uh hi. Zingsang nai 9 in ah ei Judah-te ngeina ah zu kine ngei lo hi. Ko ngah pen Kha Siangtho hi ci. I vekin Kha Siangtho ci nei leh, Kha Siangtho hi. Tulai in ah kha tampi tak om ta hi. Lawpna kha a ngah om hi. Tua tak ciangin ah u le nau kha a ngah om hi. Pawlpi kha a ngah om hi. Kha tuamtuam a ngah tampi tak om hi. Ahi hang Pasian Kha Siangtho a ngah mite hi ding thupi penpen hi. Bangci, thu deihtakin a gen a leh, hih migilote khang panin ah na suahtak theihna ding no le no kihonkhia unla na suahtakna hanciam un, ci-in thu tampi tak tawh gen thu in bang thu gen? Jesu, na thau Jesu pen si hi. Kivui-in a gensa mahmah ni thum ni-in thokik hi. Amah pen Khazih hi, Topa hi, Pasian hi, Kumpi hi, a cih tak ciangin amaute in ah a thugen a zaten Jesu a thahkhak uh. A mawhna uh liansa lua mahmah in ah, sanggamte uh tua bang hi leh, hih ka mawhna uh lian lua mahmah ahih manin ka mawhna uh kimaisak khin a bangci ding ka hi hiam a cih tak ciangin ah, na vekpi un na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum leucin Pasian piak Kha Siangtho na ngah ding uh hi, ci hi. Camping bawlna ahi zongin, youth camp paina ahi zongin, pawisimna ahi zongin, biakinn sung le mun khat peuhpeuh ah i lungsim sungah pianthakna i neih a, a cil penpen ah Jesu pen keima tang si hi, ahih kei leh, awi, Jesu pen keima honpa hi ci i san theih leh, nambat khatna i nuntakna bangci ding? Mawh nei hi lam i kisik kik ding a masa penpen hi. Ahi zong tulai Zomite sungah ka laisai tutung, pawisimna tutung, camping ah pianthakna ka ngah in ah, ci-in lawp mahmah uh in ah, lamlam uh in, a mawhna pan a kisik kik kuamah om lo hi. Pasian tawh kimuhna, nuntakna kikhelna nambat khatna mawh kisik kikna hi. Bang mawh kisik kik ding? Jesu pen hun beisa in ah, ken ka honpa ka gumpa sang kha lo, keima mawhna tang si hi. Keima mawhna tang si ahih manin ah, ka mawhna tang a si Jesu pen ka honpa hi, ka Pasian hi, ci-in i mawhna pan kisik kikin, i mawhna hong maisakna lungdam a, khitui luang a, lam a dian ding hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Hiah pai ni in ah, i minute 5 khawng bek om ta i ciang. Tua ahih manin ah lai hiah kitel khin siang sitset kei in ah, Lai Siangtho pen Old Testament, New Testament kikhen hi. Abraham hun ahi zongin, Noah hun ahi zong, Adam hun, Noah hun, Abraham hun, hih teng khempeuh mah pen laibu kigelh bangmah om nai lo hi. Oral tradition cin. Oral tradition a khiatna bang, ken hiah ka lawmpa, ka tate, ka kam tawh hilhsuk, Pasian nungta Pasian khat om hi. Amah pen thuman thutak hi ci-in ah hilhsuk in ah, tate hilhsuk, hilhsuk in ah, tua bang kihilhsukna pen oral tradition ci hi. Adam hun panin ah Abraham hun ciang bangmah a kigelh laibu khat zong om nai lo hi. Ahi zong amau a nungta Pasian om ahih lam thei uh hi ci ziau ni ei. Israel side ci-in ah B side pen pawlpi khit ciang gen ding hi in ah, Israel hun tak ciangin ah oral tradition hi nawn loin written word hi in ah Pasian in ah amah khut ngiat tawh thukham 10 gelh in ah suangpek nih Mosi tungah pia in ah, tua khit tak ciangin ah Mosi in thukham 613te, tua khit tak ciangin ah Malakhi dong hong kineisuk in ah Lai Siangtho thukhun lui hong bei hi. Thukhun thak tak ciangin ah mihing tapa ci-in Pasian pen tapa bang hong paisuk in ah, tua pen amah i nasepna khempeuh ei mai a om thei gospel bu lite hi a, tua khit tak ciangin pawlpi pen sawltakte Lai Siangtho sungah pawlpi hong dinna hong kigelh in ah, sawltak tuhun a gupkhiatna thu pen sawltak Lai Siangtho sungah kigelh a, tua thu a um mite pen lai kikhak in epistles, laikhakte kici a, Rome laikhak pan ah Mangmuhna dong hi. A thumna, next. Whiteboard bang zang man kei liang hang ei. Khai le minute 2 sung zo leng hoih di bang mah tawh. Timeline for only one faith ci-in ah. Hih mun san ah Adam hun, Noah hun, Abraham hun, Israel side hun, mihing tapa hun, pawlpi hun ah, bang hun, bang hun ah upna lo, upna a nei lo kuamah om lo hi. One faith hi gige hi. Adam in ah Pasian khat bek upna na nei hi. Pasian thupiak zuih ding le zuih lo ding na ngah hi. Pasian tawh kizopna ama tangthu bel gen man nawn kei ni. Noah hun tak ciang Pasian khat bek upna na na zom suak hi. Pasian thukhun na zui hi. Pasian tawh kizopna na nei hi. Abraham hun tak ciangin ah Pasian khat bek na um in ah, Pasian thuciam na um in ah, Pasian tawh kizopna hoih tak na na nei hi. Tua khit tak ciang Israel hun tak ciangin ah Pasian khat bek upna na nei in ah, Pasian thukhamte na na zui in, tua khit ciang Pasian tawh kizopna Israelte na na nei to hi. Upna, thukhun, thukham, thuciam, kizopna na nei tawntung uh hi. Mihing tapa hun tak ciang Pasian khat bek pen mihing bangin hong suak hi cih amah tawh kizom khempeuh ten ki-um in ah, mihing tapa mu in a umten gupna ngah ding cih hun hong hi in, Pasian tawh tua Jesu tawh kizopna hong om hi. Pawlpi hun tu hun tak ciangin ah a gukna hun hi a, Pasian in ah na khempeuh a piansak hun pen ni 6 sung hi in ah, a ni 7 ni a tawlngak mah bangin ni 6 ni pen mihing bawl hun hi a, leitung mi khempeuh ama hun ah hong kaikhop hun hi in ah, Topa Pasian a min in Jesu hi cih upna hong om hi. Thuciam thak ahi situi kha upna, Kha Siangtho ngah mite nuntakna, hih teng khempeuh mah a detail in ah mailam ah sin ding hi hang. A next ah paizal lai ni leh. Tua ahih manin a nai cihsa mah bangin ah a hun zui gupkhiatna om in ah, a vekin upna hi a, Pasian hehpihna hi a, Pasian hehpihna kiciangtan hi. Upna vive nei uh hi napi in ah, pawlpi hun tak ciangin ah AD 30 kim pan ah 100 kikal pen sawltakte hun kici in, AD 150 pan ah 250 pen Church Fathers te hun hi in ah, tua hun sungin ah Church Father ten pawlpi ah a ut bangbang uh amau lunggulh dan dan hong hilh bangbang ki-um hi. 250 pan 450 kikal ka cih a, tua pen apostasy, apostasy a khiatna pen upna man pan a lam hong pialkhiatpih hun sung uh cihna hi. Tua khit tak ciang Dark Age period ci-in ah AD 325 pan a 1517, October kha 31 ni ciang pen khuamialpih hun sung upna thu ah ci hi. Roman Catholic hong paipih hun sung hi. 1517 pan 1900 ciang, tua pen bel Reformation period hi in ah, RC pan kipaikhia in ah, RC pawlpi ah ki-om nawn loin, pawl dang tuamtuam, Germany gamah Lutheran pawlpi, Scottish gamah Presbyterian pawlpi cih bang, tua khit tak ciangin ah Wales gamah Baptist cih bang, a tuamtuam kipaikhia in ah, ang sawt hiah RC te upna mah kilen to veve in, ahi zongin ah a tawpna ah Last Rain Revival ci-in, guah nunung khanlawhna cih pen 1900 ciang ah hong piang kik in ah, back to the Bible, Lai Siangtho ciah kik ni. Hih pawlpi kimakaih dan, tuate pawlpi, tuate pawlpi cih hi zaw kei hen la, sawltakte upna bangin ah upna cih pen hun nunung, guah nunung ah nang le kei in ah a kan kik i hi a, mai-ah bangci sin ding hiam cih leh, Tua i upna pen bel bang hang en nang um, bang hang ken mansa, bang hang a dangte tawh kibang lo hiam cih gen to khawm kik dih hiang. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tom nong nei ning. Halleluiah, Topa Pasian, tuni nangma thu ka sin ding bangbang ka sin tantan uh thupha hong piaksak inla, a thuk zawsem, a zai zawsem in nangmah tawh kimuhna kikholhna na tate hong makaih hong ompih tawntung ta in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. Khangnote in hehpihna tawite na na sensak leu cin maw. I got a song and I'll sing it.